Kumpasudung Mising GK channel sokkém ponmuni. So, silokké video sok thumbnail ém kala nolu kindungai pébo, silok agom kule. Nokkon émílo silokké video sé ngoluk Mising agom poriné anka biné opérok légapé, apuna 19 September so result biyeku émna final kabong, yumangém biyeku émna final kabong, odokké kapé biyekun, kapé palaikun nolu édé agom kídém kinnam légapé. Examination committee dok Rutum nébíng ngolu Surojit Doley migom kolok ngolu tatpolai kapé palaikun édé agom kídídém. Ngo nolum aipé émdung, sémpé ngolu gíla. So, aro édé yumang agom dém ngolu lomdanna bikunam doyi dém ngolu poboi luldung, émpidaggom ngolu, ngolukké evaluation process ko dung, édé evaluation process do bibhinno ngolukké eta technical eta kam ase, technical ager ko duda. Édé ager ko dok ngolukké prothom hol booklet ba roll number wise ot booklet émnam agom ko duda, booklet gazette dém ngolu itak eibar khub adhunik rupot ngolu gazette dém toyar tak, odokké ngolukké yumang dok légangé marksheet ba dém ngolum sin ngolu kangkanopé eibar olop adhunik dhoron kangkanopé dém kapé okai hologram ko tamnik gela aru dok bolo muhor ba seal til édém mari gel kangkanopé ngolu mane itak, dém supak ayir sok hisapé ngolu marksheet dém binam doyi. Mane bilang ngolu yumang dém supak biladak kumo, édé yumang dém ngolu Hombar do. Ngolu supak polo sok sé Hombar so, ngolu 19 tarik do. Ngolu appíng 73, ngolu jitu, ngolu poriko édé ngolu okum, édé porikha biko okum, ankang biko okum kídí do. Ngolu mélígya, odok ngolukké executive member kídí dé odok biye, ngolukké, ngolu MA ké Mising Agom Kébang executive member kídí dé odok bikapé gíye, bulu rokompé yampo kolokké rokompé bulu langkapé gíye, odokké bulum ngolu yampo bilígyeku, odokké 19 tarik rokom do, 10 baji, 10 ayir do, rokom 10 ayir dok, édé dokké, édé yumang dém payé. Odokké édé yumang dém ngolu sémpin métung, je website dung ngolukké, ngoluk agíké agom kébang lokké, mak.org.in émna, odo ngolu bikupé émna, odo sin ngolu lutak, odokké odo ngolu marksheet kídí dém, appíng dém, kabek dopé bilamai, kintu ngolukké édé yumang dok tamkan, jitu ngolukké yumang dok potin, édé dém ngolu kangkanopé itak, édé yumang dok édé potin dém kalayépé, odo PDF file dém, odokké odo ngolu aru WhatsApp group ké ngolukké dung agíké, BA ké Lopta émna, Bangké Agom Kébang émna, odokké ngolukké MA ké Mising Agom Kébang official émna, ba Silo Mélo émna, édémpé Mising Agom Kébang Silo Mélo émna, édé appíng do ngolu mane sém, ngoluk booklet sém, ngoluk sé potin, ngoluk sé yumang dok agom kídí, yumang dok tamkan dém, ngolu yumang dok tamane potin dém, yumang dok roll number kídí dém. Édém bulum kalayépé, odokké, odo ngolu yumang do ngolu eibar, ngolukké airupé mépo pénamé ngolukké 16,798 jon ko ngolukké candidate ai. Odok ngolukké mimé lokké 7600 ko. Mane, mimé lokké nai, mibo lokké 7600 ko, odok female lokké, mane, mimé lokké 9198. Sém ba porina agíké agom sém lukupé lagidak ba luisukupé lagidak, édém mébola kangkanpé ngolu polo píké na, édé okai sém, ponam sém. Porida, porisuka, odokké ngolu supak anka dém, ngolu odo 10 baji do, ngolukké rokom édé dokké, appíng okai lo, ngolu bilígye. Yumang dém bilendak lédu dokké. Édílong aralo marksheet dém certificate dém. Marksheet dém certificate dém ngolu ekiyopé bilí. Yumang édílo ngolu biyedi, odokké ngolukké bibomyeku. 19 tarik dokké pabomyeku, marksheet cum certificate émna ngolu itu. Airupé ngolukké D.El.Ed ba édémpiné board kídí do. Supak marksheet cum certificate ngolukké karone admit éla okai admit kola marksheet cum certificate ko bomgolayépé, odung certificate dém sin ngolu tamkantak, anlíktak, odok édé marksheet cum certificate dé eibar ngolu ajjouko mane oinugampé, popé édémpé odok ko khorosa mangai, supak ngolu ayopé khorosa la. Prai ekhon marksheet do 30 toka, 40 toka pé gídak. Édémpé idopé ngolu bonaita marksheet dém, hologram sologram logai dana ilíktak, édémpé la ngolu médak, je sé anka so biné ba ngolu yumang dém padakku pisot, koneng, aru royampo pésin poisura ba odokké master pin mane inam légangé sorkare jodi ibomílo, ba ngolum hosake medium instruction ko ibomílo, ngoluk sé anka biné opé sokkém basi bimílo, ngolu airupé aipé méyé ngolu agom kébang. Odok buluk migom opelok agom kubo. Odok ngoluk ipénamdém ngolu kangkanopé koi sumotak, odok airudak ngoluk sidé ayopé attak kokang sin kangkanpé agom sém, sémpé ngoluk UNESCO ba édémpé okkai ludak pisoto ngolu ইয়াৰ এটা challenge হিচাপে ngolu লৈ পেলাই sém ngolu sé polopé kéna sé poirsunam sém ngolu ika, odok ngolu Royam population sém itíl duyé, ngolukké sé ongoing process হৈ থাকিব, ngolukké continuous process হ'ব, édé ngolu.